No mulla läheb nüüd, läheb juba 21. aasta selles suhtes. Kohe alus, nii kui see nõukogude aeg ära lõppes, nii sellest ajast pihta. 93. Hakkasin mina kalapüügi tegelema. Et paistab, et tulevad vanad ajad tagasi isegi äkki, kui kõik hästi läheb. Algul oli ikka põhikala oli siin, no põhjast algus oli ikka kõike kala siin. Et aga vahepeal oli siin kohal ja Ahvenal oli näiteks väga suur madal seisu aeg. Oli nii kui Säinas oli põhipüügikala, oli teda palju. Siin nüüd Säinas kadus vahepeal täitsa ära, noh. Nüüd hakkab juba Ahven koha ja luusti tagasi tulema, noh. Eks see särge ja nurge niuke kohalik kala, mis siin käib kudemas. Eks see on ikka kogu aeg aastat siin ringi ulutanud. Aga Ahvenal oli kohepeal väga madal, väga nõrk ikka oli see. Aga nüüd tundub, et on Ahvenate peenmaast oli päris normaalselt, nii et ma tean, et siit Läänema püügid olid ikka 3 korda kõrgemad kui ülemöödunud aasta, nii et järelikult kala ikka tuli. Et ega see ei olegi, eks see loodus ikka seda asja ilmselt ise reguleerib, aga siin inimese kätte eriti pole mõtet mängus hoida. Et tundub, et ta käib ikka seal, kus ta tahab, et ega ta sinna ikka ei lähe, kus sa ütled talle. Et olid ka nõrgad aastat samamoodi sees, aga noh, muidugi see mingi aeg oli teda väga palju ikka, noh. Ka nõukogude ajal siin ja vanal ajal. Ja muidugi võrgu on täpselt sama, noh, eks vanast olid niide võrgud, nüüd on kaprumvõrgud, või need kaprumvõrgud on ka juba läbi, nüüd on juba uued on tamiilvõrgud, noh. Ja muidugi nende efektiivsus on kindlasti suurem kui vanade püügivahenditel. Selles suhtes on ikka jah, lõbusam. Puhastada lihtsam ja kõik asjad selle juures. Et noh, niisugused seikused ikka juhtub siin, jah. Ja kajakadega saad väga suureks sõbraks, noh, ma ei tea, see aasta ma pole veel käinud võrgul. Eelmine aasta mul sõitis siin üks iga hommiku tuli kaasa ja sõitis ees otsa peal edasi tagasi, nii et ta harjub ka lind inimesega ära, et ei ole mingi probleemi. Et noh, kui seda ise taga ei aja, siis ta sust välja ei tee ka eriti. No võt, siin sellised eksklusiivsed asja ei ole eriti olnud, mõni noakala on siin olnud. Ühe selle suti ma olen saanud siit. No see on ka nüüd haruldane kala, ütleme meie siin lahe kohta. Ja noh, ma ei tea, üksed erilisi jurakaid ei ole siin olnud. Üks Maria sugused ei ole siia lahte õnneks eksinud. et jah, siin ei ole, ta on ikka suht madal lahtega, siuke suur ookeanikala siia näiteks läbi kujuma ei tule. Et niukest, jah, noh, ega siin suurused, nad on ikka ühe suurusega, need eriti nii ülisuuri ikka ei ole trehvanud, jah.